Quarter 1, pangaduwang simana, pangaduwang aldaw. Dakulon kitang ginigibo sa eskwelahan. Handa na kamo mga aki para sa pagpuon kang klase? Madyana, tamapuon na kita. Uya ang mensahe. Nakakagibo ako nin manlain-lain na bagay sa eskwelahan. Uya ang satuyang ginigibo sa laog kang eskwelahan. Ano daw ang ginigibo kaini? Nagsusurat. Tama. Tatao na ba kamo magsurat mga aki? Matibay. Ano man ang ginigibo kaini? Nagbabasa. Tama. Tatao na ba kamo magbasa mga aki? Dahil ka mo maghadit, tatutokdoan ka mo kan sa indong maestra. Sunod, ano kaya ang ginigibo kaini? Nagbibilang. Tama. Ini, ano man ang ginigibo kaini? Nagkukulay. Paborito ba nindo ang pagkulay? Matibay. Ano man ang ginigibo ninda? Nagkakanta. Saro iyan sa paboritong ginigibo kan mga maestra saka estudyante sa klase, ang pagkanta. Ini, ano man ang mga ginigibo kaini? Nagbabayle. Tama. Tatao ba ka mo magbayle? Yan. Kuya, ang manlain-lain na bagay na sa tuyang ginigibo sa eskwelahan. Ano nga ni itong inot? Nagsusurat, nagbabasa, nagbibilang, nagkukulay, nagkakanta, saka nagbabayli. Bilangon ta daw kung pirain mga ini. Saro, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Yan ang mga bagay na ginigibo nindo sa laog kang eskwelahan. Kadakol pa kamong ginigibo. Pwede ka mong magdagdag sa mga sinabi ni Ma'am. Ngunyan, ang satuyang kakantahon, may pamagat na ang pula-pula ng rambutan. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula kan rambutan. Pag pinaparong, pag pinaparong, pag pinaparong garmasiram. Mahamuton, masiramon, ang pulang rambutan. Sabayan daw nindo ako. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula kan rambutan. Pag pinaparong, pag pinaparong, pag pinaparong garmasiram. Mahamuton, masiramon, ang pulang rambutan. Matitibay. Hilingon tagiraray ang mga bagay na kolor pula. Ano nga ni anak ko digdi? Laso. Tama. Lobo, pakwan, rambutan, mansanas, sili. Yan, kadakol pa kita mga bagay na kolor pula. Magtao daw po kamo